khapang swrangkha. Tang tumadum, tang tumadum, khamle pungtikha. O khorangno khwnai ani khapang swrangkha. Hingra bubar pante thai mwchangwi phaikha. Sal kolokma ulo ama osale phaikha. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Chwngle ringya, chwngle sijaya, nono kwtwi khe lobwi ringnani. Chati sogwi chwng khulumna, nwng se chwngno hamari rwrina. Chwngle ringya, chwngle sijaya, nono kwtwi khe lobwi ringnani. Chati sogwi chwng khulumna, nwng se chwngno hamari rwrina. Rwcha sidi nwngbo, mwsa sidi nwngbo, osa tei bwswk tongsinai. Tini tongthok salo, phaidi joto palo, halo kwtal manjonai. E tak dumadum, tak dumadum, khamle pungtikha. O khorangno khwnai ani khapang swrangkha. Tak dumadum, tak dumadum, khamle pungtikha. O khorangno khwnai ani khapang swrangkha. Hingra bubar pantwi thai mwchangwi phaikha. Sal kolokma ulo ama osale phaikha. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. O jaga rignai bakjakha. Tini Ramchandra Ghat ni ani oro sodor ta bisi tongo, satta gaon ponchayat tongo, joto jaga no sari tai khwtwng bagwi rijakha. Osani bagwi je bakmung je tongmani joto jaga no chwng bakha tini sari. Mo kaisa chini paithak tam gaon Purbo Ramchandra Ghat omo no paithak, omo chini Bortoli bo hinjago, oro chini borok bai buini dophani borok bai mo kwrwngjak. Oro chini member rok bo tongo, chini member rok bo borok no bong jago daityo ri kwlangkha. Chwngkhe bong oro chwng je nangmani ri kwlangkha. Hwnkhe khai ang kha khlaio osani jora o kebengmung kwrwi, kuno walaimung kwrwi khai kwchang kwchang kheno painai. Belai khai tini mane khachangkha, tamni khe joto jaga no ang borok no, bishes kore Hindustani poribar bolong joto ni nukhungo no kangsa kangsa khai rimakha. Chini borok no bo khwtwng je mansak ang rikha, 90% no rikha. Mo khai kisa inko general elaka gaon ponchayat Purbo Ramchandra Ghat. Mo khai oro khai chini gaon sabha member tong phano borok bonchito khaijago. Onyono jara power o tongnai rok bai oro borok inko khaijago, manthai rok seplajak tongo. Ahai phano ani Ramchandra Ghat ni borok oro jara tongnai rok no ang seplaiya. Borok no khairo. Borok oro borok sanmani omo mandop mondir ni gano kaisa set sanmani ri rikha. Tarpore khe o lama rok bai meramot khaijak baikha. Agami dino borok market shed ni jaga kwrwi, borok jaga rikha, ang oro bo market shed khai rinai, bong oro bo 5-10 ta market shed khai rinai. Kha khlaio agami dino twrwk twrwk khai, omo general elaka phano wngthun, chwng mono twrwk twrwk khe development ni bisingo tubui tongo, ebong agami dino o je Tiprasa kami rokno chwng bahai khe chini ADC elaka dawi man, aboni bo chwng chaitoklai tongo, kok lab salai tongo. Jodi 2026 o delimitation o chwng jodi dai mankha, o je Purbo Ramchandraghat ni Tiprasa kamirokno chwng ADC bisingo khobnai. Sir, kwbangma mane bwrwi rok to kwbangma manwi tongo, chwla rokni, bura rokni bagwi khe bo bahai khe uansugwi tong nang bwskango rwnani. Taklai jora maliya, hwnkhe bura rokno khai chwng Kali puja naikhe borokno khai chador rijaknai ta, dulai rok rinani bagwi chwng uansuk tongo. Hwnkhe abo ani sudu ADC elaka 17ta simi ani je Bidhan Sabha kendroni jotto jagano ang rinai. Tabukbo Durga Puja omtwi rijaknai, a somoibo chwng burarokno chini member rokni yak tei khe list nawi chwng borokno bangnani uansugwi tongo. Bwswk jonano rikhana tini Durga Puja ni twi? Durga Puja ni chwng 2500 ni upor rikha. Nini khwtwng 17ta bisi no khobwi bo bairo bo total ani oro wngkha ta tongo, 24ta ani gaon sabha bai nini wngkha bisi tongo. Protekta jaga no khwtwng kunu kunu gaon sabha bo 500, kunu kunu jaga 400 khe rijak kha. Amtwi kheno rignai bo, mane jeta sari, rignai sari khai Hindustani poribar, wanjwi poribar no khe nukhungo kaisa khe ang ri rikha. Jeta komota se ani list o je phaimani, kebno chwng phirogwi riya, jotono no motamoti ri ribai. Hambai sir.